yaku huillu mishashka. Kaynaka sakirirkanchikmi tamyakuna urmayta kallarishkapi. Mandak Diosmi Noeta mandarka shuk wambu wasita rurachun. Tukuy kay mundo kay pachapi kawsak runakunamantaka Noé runallami Mandak Diosta kazushpa kawsarka. Noé, paypak familia, shinallatak Diosllatik apachun nishka animalkunallami kishpirirkakuna. Wambu wasipi wichkarishka kashkamanta yakukuna huntayta kallarikpika. 40 punllakuna, 40 tutakunatami tamyarka. Kaypimi may valik, ñukanchik kaykunata yachana. Yaya Diospak shimi Bibliapika numerokunaka achka valikmi kan. Achka numerokunami shuk rikuchinata charin, shuk símbolota charinkuna. Mashna kutin Bibliapi 40 número rikurishpaka rikuchikunmi shuk prueba tiempo kashkata. Shina kakpika tamyaka urmarkami 40 punllakunata, shinallatik 40 tutakunata. Chaymantaka rikushun Génesis capítulo 8, verso 6 manta 21 kama, shinallatik capítulo 9, verso 8 manta 17 kama. Katik parte yaku huillu hawa kaytami parlan. Chashna urkukuna rikurishka punllamanta 40 punllakuna jipami, Noeka pay rurashka hatun wambu wasi ventanataka paskarka. Chaymantaka shuk cuervota kacharirka. Chay cuervoka yaku chinkarinka wayrapi kayman chayman purikurkallami. Chay cuervota kacharishka jipaka Noeka allpa ña chakirishkata alli yachankapakmi shuk palomatapish kacharirka. Shina kacharikpipish palomaka kay allpapi achka yaku tapashkarik kakpi maypi mana tiyari tukushpami hatun wambu wasillamantak tikrarka. Chashna tikrakpimi Noeka chay palomataka hapishpa hatun wambu wasillamantak yaykuchirka. Noeka shuktik 7 punllakunata shuyashpami hatun wambu wasimantaka kutinllatik palomataka kacharishpa kacharka. Chay palomaka ña tutayakukpimi kunanlla wiñashka olivo fankata apashpa tikramurka. Chashna shamukpimi Noeka kay pachapi tiyak yakuka ña chakirikushkata yacharka. Shinallatik kutin 7 punllawan shuyashpami Noeka kutinllatik palomataka kacharirka. Chay palomaka ña mana tikrarkachu. Noé ña 601 watakunayuq kakpimi wata kallarinapak punta punllapi yakuka tukuy chakirirka. Chashna kashkamanta Noeka hatun wambu wasi hatata paskashpa rikushpaka kay pacha allpaka chakishka kashkatami rikurka. Chaymantami shuk killa 27 punllapika kay pacha allpaka ashtawan chakishkatakmi karka. Chaypimi Tayta Dioska Noetaka kashna nirka: Kay hatun wambu wasimantaka kanpish, kanpak warmipish, kanpak churikunapish, paykunapak warmikunapish llukshichik. Shinallatak kanwan kak wayrata purik alasyu animalkunatapish, sacha animalkunatapish, pampata llukashpa purik animalkunatapish, tukuy animalkunallatatak llukshichishpa kachay. Chashna kachakpimi paykunaka tukuy kay pachapi mirarishpa, huntarishpa kawsankakuna nirkami. Chashna nikpimi Noeka paypak warmindik, churikunandik, paykunapak warmikunandik, chay hatun wambu wasimantaka llukshichirkakuna. Shinallatak charina animalkunatapish, pampata llukashpa purik animalkunatapish, wayrata purik alasyu animalkunatapishmi hatun wambu wasimantaka llukshichirkakuna. Chay jipami Noeka Mandak Diospaklla kachun shuk altarta rurarka. Chaymantaka paymankuna tukuy animalkunamanta shuk shukta hapishpami Tayta Diosman kushpa chay altar hawapi tukuyta rupachirka. Mandak Dioska payman kushpa rupachishkakuna sumak mishkillata ashnakpimi paypak shunkupika kashna nirka: Kay pachapi kawsak runakunaka wamramanta pachami millayta rurana yuyayllawan kawsankuna. Chashna millayta rurakpipish kunan llakichishka shinatajka mana chinkachishachu. Kay pachapi kawsak animalkunatapish kunan llakichishka shinallatajka mana chinkachishachu. Shinallataj Tayta Dioska Noetapish paypak churikunatapish kashna nirkarajmi: Rikichik, ñukaka kankunawanpish, kankunapak wawa wawakunawanpish, kankunawan chay hatun wambu wasimanta llukshik charina animalkunawanpish, wayrapi purik alasyuk animalkunawanpish, sacha animalkunawanpish, tukuy kay pachapi kawsak animalkunawanmi shuk ruranata rurakrini. Chay ruranata kankunawan rurasha nishkataka manataj shuktakyachishachu. Shinallatak runakunatapish, animalkunatapish chinkachinkapajka mana yaku hillutak tiyankachu. Kankunawanpish, tukuy kay pachapi kawsak animalkunawanpish, ñuka imata ruranata wiñaypak paktachinata rikuchichunka kashnami rurakrini. Ñuka kuychitaka hawa puyupimi churani. Chay kuychimi kay pachapi kawsakkunawan ñuka imata rurasha nishkataka rikuchinka. Chashna kashkamantaka Cai pachaman ñuca fuyuta cachajpica, ñuca churashca cuichica chaipi ricuringallami. Chaita ricushpami ñucaca cancunahuanpish, tucui animalcunahuanpish ñuca imata ruranata ari nishcataca yuyarisha. Cai pachataca ña mana yacu juilluhuantaj chingachishachu. Fuyupi cuichita ricushpaca, tucui cai pachapi causajcunahuan huiñaipaj ñuca imata rurasha nishcatami yuyarisha. Cai pachapi causaj tucui runacunahuanpish, animalcunahuanpish, ñuca chashna rurashatajmi nishcata pajtachina cashcata ricuchichunmi cuichitaca churani nishpami Taita Diosca Noemanca huillarca. Shuj catij oportunidad. Yacu juillumanta parlashcaca achcata yuyarinapajmi. Achca ñucanchijmi macanacunchij cai yuyaihuan. Maitatik Diosca tucui pai rurashcataca chingachingari tucuchingari. Chashna cajpipish, cunan cai parlashcata tucuchishpaca, allimi canga shujtaj shina yuyaita callarina. Ñucanchij ima allicunata mana chasquinapaj cajpipish, Diosmi shuj catij oportunidadta curca. Yuyaringuichu Génesis 6.5. Caipimi nicun, Yaya Diosca ricurcami runapaj shunguca yallitaj millai, yallitaj mana allillata munashcata. Kikinllataj tapuri, shina cajpica, imamantataj Yaya Diosca tucuita mana tucuchirca? Imamantataj saquirca Noé shinallataj paipaj familia ñaupajman catichuncuna? Imamantataj mana tucuitaj chingachirca? Chica Diosca shuj catij oportunidadta cuj Diosmi can. Diosca imata mana dibinchu. Cai mundo cai pachaca paipaj rurashcami, paipaj historiami. Diosca imamanta juyanata mana charircachu, shinapish jatuntami juyan. Chaimi cutin cutin catij oportunidadcunata cun. Huaquinpi Dios ñucanchijpaj cashca jahua ishqui yuyaita charishpaca caitami yuyarina canchij. Paica ñucanchijtaca jatuntami juyarca. Chaimantami paica saquirca, paipaj shujlla churita jatun cruzpi llaquichichuncuna, ñucanchijta quishpichingapaj. Cunanca Yaya Diosmi tucui gentecunaman shuj catij oportunidadta cun. Cutin ñucanchijpajca cai tapushcami saquirina can. Cai cutinca alli llujshishunchu? Cai punlla yuyaringapaj tapui. Cambaj causaipi yuyashpaca imacunapitaj ricungui Yaya Dios cutin cutin oportunidadcunata cushcataca?